is behind you. Siapa yang tidak senang menonton film? Ya, salah satu hiburan yang satu ini menjadi favorit banyak orang. Bioskop menjadi sarana menonton yang paling ramai dikunjungi apalagi saat ada pemutaran perdana film-film terkenal. Beberapa di antaranya adalah The Avengers Infinity War, Batman vs Superman, dan lain sebagainya. Film-film tersebut berhasil menyedot perhatian masyarakat dengan visual yang menarik dan tentunya efek-efek suara yang menakjubkan. Namun tahukah Anda, jika di balik itu ada yang membuat semua efek-efek suara tersebut dari bahan-bahan yang tak terfikirkan? Ya, itulah Foley artist, dinamakan Foley sesuai dengan sang pencipta efek suara Jack Foley. Kegiatan ini memproduksi suara-suara tambahan yang tidak dapat didengar oleh mikrofon saat syuting dilakukan. Beberapa suara-suara tersebut diantaranya adalah suara tapak kaki, suara gelas pecah, pintu yang berderik, bahkan bunyi pukulan. Nah, kita juga punya loh para pembuat efek suara seperti yang ada di film-film luar negeri. Namanya Synchronized Post Audio atau Synchronized Sound. Mereka bisa membuat efek suara yang sering kali kita dengar di film-film dan tentunya dengan barang-barang yang tidak terfikirkan oleh kita sebelumnya. Wah, menarik ya. Mau tahu lebih lanjut? Yuk langsung aja kita berbincang bersama mereka hanya di Opini. Ya, kembali lagi di Opini. Bersama Opini. Ngomong-ngomong Van, ini kenapa studionya lupa disapu ya? Di depan ada. Soalnya tadi di VT-nya itu ada Tanah foto pasir-pasir. satu model Iya. lagi ngerekam suara juga Iya, tuh Daphne. jangan Siapa gitu itu ya? Olga muncul di VT loh, pemirsa jarang-jarang. Oke, langsung aja di studio kita udah ada Foley artis. Yes. Kita panggilnya Synchronized Sound. Yang pertama Synchronized Sound. namanya Saya Andy. ya Mas Andy, dan Mas kemudian Bakti. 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 Mas Ada Bakti, Bakti. ya. Posisi kalian sebagai apa? Foley artis tok atau ada spesifik jobnya? Tapi sebenarnya apa sih Foley artist? Mungkin nggak banyak orang tahu ya. Orang taunya Foley itu gini nih. Foley. Itu bola. itu. Kalau kalian tuh apa? Kalau bisa diharafiahkan. Iya, kalau di sound design itu sendiri kan terbagi menjadi beberapa sub ya, spesialis. Ada sound designer, supervising sound editor, ada sound effect editor, lalu ada Foley artist itu sendiri. Ya, Sampai dialog editor dan sebagainya. dialog Nah, editor. Oke. Nah, spesifik ke Foley artis Nah. apa nih? Mas Bakti ini Foley artist, saya sound designernya. Jadi Foley artist itu adalah orang pelaku yang membuat efek suara. Oke. Seperti Mending itu. kita Apa aja? Coba aja ya langsung. Apa aja yang dalam Apa film? aja? Apa Misalnya kalau dicontohin di situ misalnya gimana? Misalnya kayak suara langkah kaki. Mau langsung? Boleh kita coba? Oh iya, udah. langsung yuk. Kita ke situ deh. Yuk. Jadi kalau suara langkah kaki pun Dibikin. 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 Bukannya ngambil langsung pas lagi syuting nih. Oh, bukan. Terus pakai mikrofon deketin kaki jadi Bukan. Dengar. Oh, enggak. Itu dibikin, bukan. iya. Jadi ini di studio. Jadi misalnya ada syuting, semua jalan di studio. Oh ini Kan kalau ini kayak buat kayak di hutan kayak gitu. Kita bikin seumpama dia adegannya lari ya kita ikut lari juga kayak gitu. capek juga ya? Wait. Syutingnya udah jadi nih. Udah. Ya. Jadi meng-create suara itu harus berdasarkan scene yang sudah disyuting. Yap. Oh, Full padahal satu kalau- film. Full satu film. Jadi kalau posisinya lagi lari, kamu ikutin gerakan Lari. kaki larinya gitu. Lari. Kalau dia berantem juga berantem, jatuh pun kita bikin suara body fall gimana sih biar bisa lebih berat lagi. Tapi Itu nggak jatuh bikin. beneran dong. Berhubung saya orangnya kecil jadi saya jatuh beneran biar dapat beratnya. Oh gitu. Iya. Gitu. Harus dipas. Itu bisa berulang-ulang atau supaya Nah, mendapatkan untuk suara yang mendapatkan pas. suara yang pas, itu harus berapa kali percobaan tuh? Ya bisa 3 kali, bisa 2 kali. Tergantung pokoknya harus Ya bisa tergantung ininya sih susah atau enggaknya. Kalau coba pakai footstep gini adegannya juga nggak lari-larian,
cukup 1 atau 2 kali gampang. udah. Itu Kalau harus berantem, disesuaikan juga dong. Kadang-kadang jalan di kantor, jalan di jembatan, jalan Oh, di hutan tuh kan beda-beda suaranya. ya itu kita sesuaiin juga. Harus disesuaikan. Pakai gitu ya. sepatu hak pun juga harus kayak gitu. Kamu pakai sepatu harus hak? jadi. Serius? Mau pinjem punyaku? Oke, Iya. selain ini apa lagi nih? Iya. Kalau ini suara kaki jalan di hutan gitu ya. Oke, yang lain Yang apa lain tuh lagi? apa tuh? Tuh batok kelapa buat apaan tuh? Batok kelapa buat suara Kuda. tapak kaki kuda. Tapak kaki kuda. Iya. Coba. Seperti ini. Sebentar ya. Ini scene-nya lagi gini nih. Beneran loh. Nah, itu juga Bisa seperti ya? itu. Kok bisa? Kok bisa begitu? Ini mainan. Jangkrik ini. Bisa loh dibilang. Ini apa nih? Ini bisa Keran- buat keran air. gun sih, tembakan gitu. Kayak kokang. Oh. Nanti diproses lagi sih, emang nggak terlalu ini, tapi nanti diproses lagi. Oke. Ada Sekarang proses. Dan ini berasal dari gagang pintu. pintu. Ini keran. Oh. pakai keran. Berarti sebagai Foley artist tuh harus terus inovasi ya, nyari Iya sih, itu. new sound Kreatif. lagi, suara yang baru gitu terus ya. Iya. Oh, oke. Nah, sekarang kalau Bakti yang menciptakan suaranya nih, yang mencari suaranya. Kalau Andy itu bagian mana? Ini bagian yang lebih kebutuhan. Kebutuhan. Ha-ha. Karena kan kita kan menciptakan suasana dalam sebuah film. Oh, Gitu. oke, oke, Lebih mendapatkan keinginan kita sesuai dengan harapan si director. Yang Iya, penting ada iya, impact iya. buat penontonnya juga sebenarnya. Ini Oke, kayak jadi- adegan yang kemarin teror. Nah, itu bisa. Apa tuh? Tuh. Hah? Apa itu? Nggak tahu. Nggak tahu. Maksudnya siapin senjata gitu. Nah, kalau gitu doang kan hampa ya. Iya. Nah, nanti Harus saya ada pakai gambar. Enggak, maksudnya kita akan proses lebih dalam lagi. Oh, jadi Biar ini dapat- Proses lagi. Ya. Oh, jadi ini hanya Ditambahin suara bassnya, awal. apanya, segala macam. Oh, Iya. Itu diramu basicnya. lagi. Diramu Pak. lagi. Diramu lagi. Next, berikutnya apa tuh? Oke. Ini mungkin ini ya. Ini apa? Ini kan buat rantai buat apa nih? Ini rantai bisa buat rantai juga. Sebentar. 50 Shades of Grey. Enggak ya? Enggak. Oh, enggak ya, oke. Ya, kemarin Ini- misalnya ini- itu kan sama begini juga. Bisa Rolling. buat dibikin kalau di studio tuh buat film-film horor. Horor apa itu? Oh. Bisa dibikin ayunan squeak. Ya, Nice. Sama sepeda Keren. bisa. Sepeda ontel, ontel. sepeda zaman dulu ya. ya. Tinggal ngikutin kayak gitu-gitu. Ya. Ini kepikirannya dari mana sih? Apa setiap kali nemuin benda terus mencoba-coba kira-kira bisa suara apa? Kalau dulu kan di tempat yang lama tuh kita kayak ada gudang gitu. Sumpah nggak ada barang-barangnya atau gimana, udah kita langsung nge-explore ke dalam gitu, kita cari. Oh Cari ini bisa barang nih. yang kira-kira pas gitu ya. Kira-kira ya pokoknya kalau besi ya besi. Olga sebagai model, tantangan terberat dia adalah model-model yang lebih muda gitu ya. Kalau pekerjaan lo, tantangan paling berat ngapain? Bikin suara apa paling berat? Bandinginnya ke Olga gitu, bukan sengaja. Gitu ya. Apa coba? Suara yang aneh-aneh sih kayak apa ya? Darah-darah mungkin. Suara darah ngapain? Darah maksudnya? Darah ada suaranya? Ya itu kan makanya jadi sedikit aneh kan, darah kan kental. Kalau biasanya kita nyoba pakai air kurang berasa dropnya kentalnya itu. ya. Tes- Mungkin itu sih. tesnya itu ya? Ya yang susahnya. Oh. Kayak gitu-gitu. Pernah itu dibuat film horor bikin seperti itu? Pernah kayak gitu. Nah, Wah, ini apa itu nih susah juga kotak dong ini nih? buat Mas Andy-nya juga ya untuk Ya itu. membuat itu sesuai Kita ya? emang berkreasi untuk seperti itu. Jadi misalkan sehari-hari itu ada, tapi bisa kita bikin lebih dari ada gitu. Lebih misalkan. dari ada. Misalkan Oke. sehari-hari nggak ada, kita bikin ada. Seperti itu. Oke. Ngomong udah berapa film yang dikerjain apa udah nggak ingat lagi? Nggak ngitung. Berapa? Ratus kali. Udah ratusan ya? Oke. Terakhir nih, coba sebagai suara apa Foley artist, ngerti suara-suara kan? Ini suara apa nih? Ketok pintu. Ketok pintu. Enggak, ini batok-batok ini. Itu masif. Oke, baiklah. Terima kasih kalian memberikan sesuatu yang baru buat kita. Ini pembelajaran buat masyarakat juga. Pemirsa, Anda bisa mengetahui ternyata
di film itu masih banyak editing. Jadi nggak pure ya kamu nonton itu suara asli dari itu ya. Nggak gampang bikin film, udah syuting terus ternyata suaranya masih harus ditambah-tambahin yang bagus. Kalau gitu all the best buat kalian, sukses Thank terus. you. Terima kasih Thank sudah you. mampir ke sini. Nanti aku boleh ya pakai studiomu lagi. Boleh, mampir nonton lah. Udah tahu ini. Baiklah, Tempatnya. akhir kata saya Van Sanders. Dan soal dia kami undur diri dan tetap ikuti kami dalam Opini dari Senin sampai Jumat hanya di Kompas TV. Independen, Terpercaya. terpercaya. Selamat kembali beraktivitas. Nah ini apa?